Ӟечбуресь! Эфире пото «Элькун иворъёс», студиын Светлана Вахрушева. Туннэ сюжетамы. Пичи Пурга ёросысь Кечёл гуртысь коррекци школа-интернатэ вужез интые выль автобус вуиз. Со нимысьтыз инвалид нылпиосты нуллыны чакламын. Комак гуртын шыръёс кузёясько. Можга ёросысь Комак школаысь 12 мурт шыр висёнэн эмъяськонние келямын. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос эскеронъёс нуо. «Удмурт кенеш» огазеяськон кылдэм дырысен 25 ар тырмиз. Юбилейлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз туннэ Удмурт йӧскалык театрын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ Россия президентлэн Владимир Путинлэн улосвыл приёмнояз калыкен пумиськылӥз. Нырысь ик тӧро доры вазиськонэн вуиз Якшур-Бӧдья ёросысь Чернушка гуртысь делегация. Куронзы — гуртын выль эмпункт пуктон. Вужез куронъёслы уг тупа ни, верамзыя, инты ласянь нокыӵе шугъяськонъёс ӧвӧл. ФАПъёсты пуктон программалэн куронъёсызлы тупась интыоссы вань. Александр Соловьёв оскытӥз, Чернушка вуоно арлэн планэ пыртэмын луоз. Юрттэт басьтозы мукетъёсыз но вазиськемъёс. Элькун тӧро котькинэ рос-прос кылзӥз но юрттӥськыны мылкыдзэ вераз. Каракулино ёросысь Черново черкогуртын выль пудо гид но скал кыскон ёзэт усьтӥзы. Выль фермаез усьтонэ вуылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Элькун юрттэмен возёсын скалъёслэсь лыдзэс 1450-озь вуттыны быгатӥзы. Араз отын 2900 тонна йӧл кыско. 2020-тӥ арозь 4000 тоннаозь вуттыны малпало. Шумпотӥсько, Каракулино ёрос азинскыны кутскиз шуыса. Сое возьмато выль гидъёс но, пусйиз Элькун тӧро. Озьы ик татын ужаны кутскиз тылпу кысонъя выль огъет, отчы выль техника басьтэмын. Азьвыл тылпу кысысьёсты 27 минут возьмано ке вал, табере со дыр 7 минутозь кулэсмиз. Александр Соловьёв Киясаысь нылпи творчествоя юртэз выльдон-тупатъян ужъёсын но тодматскиз. Ужъёсты йылаз-пумаз вуттыны 600 сюрс манет коньдон висъямын. Киясаысь нылпи творчествоя юрт пуктэмын 48 ар талэсь азьло. Отын ватсаса тодон-валан басьто ёросысь 200-лэсь уно нылъёс но пиос. Соос понна пӧртэм кружокъёс ужало: лулчеберетъя, техникая, туризмъя, шаертодонъя но мукет ӧръёсъя. Висъям коньдон юртэз туала куронъёслы тупамон карыны, нылпиослы дышетскыны умоесь луонлыкъёс кылдытыны сётоз. Пичи Пурга ёросысь Кечёлысь коррекци школа-интернатэ вужез интые выль автобус вуиз. Со нимысьтыз инвалид нылпиосты нуллыны чакламын. Светлана Добрякова адӟиз выль техникаез. Выль автобуслы шумпото Пичи Пурга ёросысь Кечёл школа-интернатысь нылпиос но, дышетӥсьёс но. Со лэсьтэмын туала куронъёсты лыдэ басьтыса, нимысьтыз ляб тазалыкем нылпиос понна. Отын вань думиськон йӧэз, сумка тыронэз, инвалид креслоез туптонэз, водителен кусып возьыны кнопкаез. Машиналы ми туж шумпотӥськом, малы ке шуоно вуж машинамы уже милям вань требованиосы уже уг ортчы ни, а та выль машинаын ваньмыз вань, уже укомплектованный, и номер но басьтӥм ини тани машинамылы. Теперь милям нылпиосмес вань возможностьмы поттыны, нуллыны районын гинэ, не только районын, шуом, соревнованиосы ветлыны, и по республике. Нош ӵошатсконъёсы пиналъёс ӵем гинэ пыриськыло. Тани али но Санкт-Петербургысь школа-интернатъёс куспын боулинг шудонысь вормонэн бертӥзы. 23 командаос пӧлын куинетӥ луизы, нош котькудзы нырысетӥ но кыкетӥ интыос басьтӥзы. Соослы тоже опять шумпотон, милям пиналъёсмы ведь тоже уг ветло, огшоры пиналъёс кадь тани. Районэ но ми ум ветлӥське, только республикае мынком ке мынком, таӵе асьме кадь школаос пӧлы. И тӥни куинь пол, куинетӥзэ тани Петербурге ветлӥм ни. Выль шуныт автобусын табере ӵемгес но потаны быгатозы. Таӵе техника школа-интернатэ «Доступная среда» программая вуиз. Тужгес но шумпоттэ инвалид креслоез туптон люкетэз. Ветлӥсьтэм нылпиос, колясочникъёс милям вань, но соос на домашнем обучении, соос гуртын уло, нылпиос доры дышетӥсьёс асьсэос ветло. Но луонлык сыӵе вань, соос табере быгатозы кулэлыкъя ми доры школае но лыктыны. Коррекционный занятие, логопедъёс доры, психолог доры занимаськыны лыктыны. Матэкто Выль ар праздникъёс. Пиналъёслы бадӟым кузьым луиз автобус, но уката но шумпото. Табере пӧртэм Выль ар шулдыръяськонъёсы пыриськыны быгатозы шуыса. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ожгар тӥрлык поттонъя предприятиосын уж азинлыкез ӝутон сярысь вераськизы туннэ «Калашнефть» концернын. Ижкарын Россиысь оборонная предприятиослэн та ужпумъёслы сӥзем форумзы усьтӥськиз. Со кык нунал кыстӥськоз. Ӧнерчиос предприятиосы вуылозь сюлмаськытӥсь ужпумъёс сярысь кенешозы. Россия форум юнме Ижкарын уг радъяськы. Удмуртия данъяське кунмес утёнлы ваньбур поттӥсь предприятиосыныз. Россиын лэсьтэм 93 процентэз ыбылӥськон пыӵал тӥрлык ӵапак Ижкарысь. Со сяна, асьме заводъёс мукет ожгар техникаосынызы но данъясько. Но кызьы пусйиз Федерал Собранилы вазиськыкуз Россилэн президентэз Владимир Путин, оборона предприятиос граждан продукци поттонзэс но йылэтыны кулэ. Та ласянь «Калашников» концерн туннэ адӟем карымон ужа. Мукет предприятиосысь ӧнерчиосты солэн опытэныз тодматозы. Нош ӵуказе куноос Ижкарысь радиозаводэ вуылозы, солэн ужаменыз тодматскозы. Ортчись ар экономика ласянь Удмуртия понна урод ӧй вал. Промышленной предприятиос ужало, покчи но шоро-куспо бизнес пыд йылаз сылэ. Гурт возёс азинлыко тырше, ужзэс ыштӥсьёс ӧвӧл. Таӵе дунъет сётӥз элькунысь югдурлы экономикая министр Михаил Зайцев. Со вакытэ ик пусйиз: калыклэн табышез каллен будэм. Таяз арын шаерамы Приволжск федерал округъя котькытынлэсь трос нимаз ужбергатӥсьёс пусъемын, трос бизнес-миссиос вал. Удмуртия калык куспо адӟытонъёсы но форумъёсы пыриськиз. Сизьым форум ортчиз асьме дорын. Удмуртиысь покчи ужбергатӥсьёс ӟеч кусып возё Оренбург улосэн. Тросэз заводъёсмы огкылысь ужало Белоруссиысь предприятиосын. Вуоно арын озьы ик валче ужалом Азиысь кунъёсын, пусйиз Михаил Зайцев. Со Китай, Индия, Иран но кунгож сьӧрысь матысь государствоос. Комак гуртын шыръёс кузёясько. Можга ёросысь Комак школаысь дышетӥсьёс но нылпиос ёрос эмъяськонние келямын. 12 муртлэсь шыр висён шедьтэмын. Куинь нуналлы школа пытсамын вал. Роспотребнадзорысь ӧнерчиос эскеронъёсын ветлӥзы, висёнлэсь вӧлмон мугзэ утчазы. Нырысетӥ йылпумъянъёсъя, чер дышетсконниысь алямын ӧвӧл. Анастасия Мишина Комак школаын дышетӥсь луыса ужа. Эмъяськонние сое кӧснуналэ вайизы. Со дырозь мугор ӟырдамзэ но ӟигар быремзэ пуэдэз сямен эмъяны выриз. Одӥг нылпилэсь шыр висён шараямзы бере валатскиз: вань тодметъёс ӵапак та черлы тупало. Бӧрысь огзы бӧрсьы мукетыз нылпиос но дышетӥсьёс ёрос эмъяськонние выдӥзы. Шыр висён, висиськомы 12 кузя ини татын, кылиськомы, нылпиосмы татын трос. Ваньзы сыӵе симптомъёсын. Али капчигес луиз ни? Али всё умой ни, капельницаос, уколъёс лэсьтӥзы ас ужзэс. Мар бордысен кутскиз висён вӧлмыны, та вакытлы тодмо ӧвӧл. Тазалыкез утёнъя министерствоысь но Роспотребнадзорысь ӧнерчиос юалляськон-утчаськон ужен выро. Чер потон мугез одно ик шараяны но палэнтыны кулэ. Источник школы ли пока неизвестно, потому что есть сомнение, что, может быть, источником является и село Паршур, потому что там дети, есть, из анамнеза уже выяснено, что дети готовились к какому-то торжественному мероприятию, были в клубе все, которые заболели, и взрослые были в клубе. Возможно, и там вот очаг, клуб. Шыр висёнэн черламъёс ӝоген пыд йылазы султозы ни. Оскыто эмчиос: висьыны усем нырысетӥ пиналэз туннэ дораз келязы ни. Арня пумын эшшо куиньзэ лэзёзы. Ӧнерчиос нош утчаськон ужзэс азьланьто. Поршур но Комак гуртъёсысь юртъеръёсын эскерон ужъёс нуо. Александр Бикузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлы 25 ар тырмонэзлы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Удмурт азьветлӥсьёсты ӟечкылазы элькун кивалтӥсьёс, финн-угор ассоциацилэн тӧрооссы, Удмуртиысь пӧртэм калык огинлыкъёслэн азьветлӥсьёссы. 25 ар ӵоже удмурт движение трос пӧртэм вакытъёс пыр потӥз. Вал ӟечез но, уродэз но, пусъё огазеяськонлэн азьвыл кивалтӥсьёсыз. Но удмурт калык кужмо луэмзэ возьматӥз, аслэсьтыз инлыксэ утиз. Данъяськисько соосын, кудъёсыз кутскизы нюръяськыны и тодэ ӝутыны удмуртлыкез, соос пӧлын вал шуыса. Бадӟым тау тӥледлы. Удмурт театре люкаськем калык пӧлысь тросэз огазеяськон кылдэм дырысен ик ужало. Ӧтчамысь ӧтчаме выль ужъёсты быдэстон бордын басьтӥсько. 25 арес ӟечен мед пумиталозы шуыса, 25 ар со трос но ӧвӧл кадь но, но асьме калыклы со туж трос. Соин ик ӟеч мылкыдын, ӟеч марен, ваньзэ тодоно ке, нырысетӥ съездысен кутскыса, берло съездозь, ваньмаз вуоно шедиз но, ну, ужаны тыршиськом. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн валтӥсь ужпумез — удмурт кылэз, лулчеберетэз утён но азинтон. Та ужпум котькуд аръёсы лэчыт сылӥз. Туннэ но удмурт азьветлӥсьёс ӟечкылан ужрадэ люкаськизы ке но, сюлэмшугъяськонъёссы чузъяськизы. Нылпиез пичи дошкольной учреждение сёто, и отысен со кутске ӟуч сямен вераськыны, а соберезэ солэн удмурт кылын вераськемез уг поты ни. Вот со бордын ужан кулэ дыр Министерство народного образования но, по делам национальностей но, ваньмылэн нырысь ик ужпуммы со бордын, мон шуысал. Туннэ Удмурт Кенешын егитъёс но трос, выль кужым, вуоно азьветлӥсьёс, азьланезлы оскон сётӥсь нылъёс но пиос. Быдэс ар ортчиз ини, кызьы мон Удмурт Кенешын. Мыным туж кельше, туж тунсыко ужрадъёс милям ортчо Можгаын. Егитъёсын, шундыосын мон ужасько ке, егитъёсты, пиналъёсты пыртӥськомы удмурт лулчеберетэ, удмурт кылэз дышетыны, удмуртлэн чеберлыкеныз тодматӥськом. Удмурт Кенешез кылдытӥсьёсты, удмуртлыкез ӝутон бордын трос аръёс ӵоже тыршем-ужам ӧнерчиосты сӥлы кариз Элькун тӧро. Ӟечкыланъёс чузъяськизы финн-угор улосъёсын ужась огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссылэсь но. Юргис Алексеев, Александр Бикузин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия туризмъя шоро-куспо азинскись улосъёс пӧлы пыриз. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын улосвылъёсын турист объектъёсты, маршрутъёсты, кунокуаосты эскерем бере. Азьмынӥсьёс радын Москва, Санкт-Петербург, Алтай шаер но зарезь дуре интыяськем улосъёс. Но вераны кулэ, шаерамы но вань мае адӟыны, кытын шутэтскыны. Удмуртиын 2000-лэсь уно культурая но история синпелетъёс, 280-лэсь уно инкуазь памятникъёс, 30-лэсь уно музейёс, 80-лэсь уно гостиницаос, озьы ик спорт огъетъёс, шутэтсконъя базаос, тазалыкез юнматонъя но спортъя лагерьёс. Ёросъёсын берло дыре азинскыны кутскиз этнотуризм. Кылсярысь, Шарканын улэ удмурт Тол Бабай. Татчы Выль ар азьын арлы быдэ пӧртэм улосъёсысь тросэн калык вуылэ. Тол Бабайлы резиденциез гужем но буш уг сылы, татын пӧртэм ужрадъёс ортчыло. Вань на мукет ёросъёсын но тунсыко проектъёс. Нылпиослы отчы вуылон трос шумпотон но умой мылкыд вае. Ижкарысь шор площадез туэ йӧлэсь лэсьтэм атас но экотрон чебертозы. Скульптураослы 300 кубометр йӧ кулэ луоз, сое туэ Иж тыметысь нулло. Туэ Ижкарысь шор площадьын матэктӥсь Выль арлэн тодметэз атас кузёяськоз. Со но эшшо кӧня ке йӧ скульптураос дась ини. Соос шорын йӧлэсь лэсьтэм бадӟым трон интыяськоз. Ужъёс азьланьтӥсько. Котьку сямен, Выль ар празднике лыктэмъёслэсь мылкыдзэс ӝутозы Тол Бабай но Лымыныл, нискылан гурезьёс. Йӧ городок ог-кык арня ортчыса вуттэмын луыны кулэ. Ижкарысь Свято-Михайловский соборе туннэ сьӧлыктэм Матроналэсь образзэ вайизы. Со вуттэмын «Духовная связь» программа быдэсъяськем улсын. Сьӧлыктэм Матроналэсь лысьӧмъёссэ Ижкаре вуттӥзы нимысьтыз шыкысын, сое пумитаса храмын служба ортчиз. Черк ужасьёс верамъя, Матрона доры улэп дыръяз но трос калык эмъяськыны ветлӥз. Сое сьӧлыктэмъёс пӧлы пыртэм бере, образэз но лысьӧмъёсыз доры ветлӥсьёс эшшо но йылӥзы. Калык тодэ сьӧлыктэм Матроналэсь кужымзэ. Котькин со доры лыктэ аслаз куронъёсыныз, чакланъёсыныз. Матроналы Ижкарын улӥсьёс вазиськыны быгатозы 14-тӥ толсурозь. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.